Kuuma Maara ni baritite mukana jumurito kiri uria wari minista wa urimi Mithika Linturi iguru ria miario yawe ya rua ya kuuga Tharaka ti Miru batongeretwe ni Ngai kana Mpio. Kanju iji nithiritwe ikiuga miario iji itiagirite kinya anini na bubu ni kwairia mwingi bakiuga kuuma kaumo gutari na mwanya jwa antu babo bairi. Na kuumania na miario iu, akuru baba baugite guti na nkanja uuge bwa Linturi ni bwa kugaukania akari na kinya kwithirwa we wengwa agiciendera kiri mantu jegie siasa. Martin Mugambi ni agutwambiria. Akuru ba kanju ya Njuri Ncheke bamwe kuuma gicigo mbunge kia Maara ibarutite mukano murito kiri minista wa tene Mithika Linturi nontu bwa kuuga Mutharaka ti Mumiru. Uu akuuga ugu, akubitiria Tharaka Nithi na Meru County, akubaruta mutaroni. Atatwenderie muthanga, na niwe ukuuga ii riu Tharaka ti Miru. Tafadhali, Tharaka i Miru, ni ndomete mbuku nyingi mono. I think he is younger than me. Akuru baba baugite Kauru abecha uu agukinya igaironi no agaire aana bake baara ibo miriga yonthe ya Mumiru. Mutharaka ari umwe wa miriga ino. Kogu ndakaire ja Kauru wa Esau jakome njwe, ikuri niku ikwigua Tigania, ukeegua Tharaka, ukeegua Chuka. Kogu muntu uria akuuga akugeria kugaania Meru region, akubitia na acokie nguo, ona mukobia ni achunirwe matina ni njoka. Na tugwitikia mukuru uu wetu, Njuri ekara ndi iria abatie gwikara, no abatie kwirwa no 30. Indi tukuuga u Njuri na iji buria nkuuga no mbi, no 30, nontu mukuru uu agutwitiria, akiuga Tharaka ti mbi, ti Miru. Akuru baba baugite kithurwa kindi kiuro kumenerua i Linturi mukuru wa Njuri nethwake wa Njuri M'Ethingia, na kwou kindi kiari mukuru wa Njuri gutiumba gutwigikana ati kindi giti Mumiru. Mukuru uria ukuuga kindi kiti Mumiru, nika nkwenda kumuuria, enda agiciragia, kindi kiu ae indi wa Njuri ni M'Ethingia? Ka M'Ethingia arungamagira kindi kia ati wa Njuri, ati wa Miru? Enda agiciragia ugu. Akiuragia kenda M'Ethingia atuike ithe wa kindi ki, kari muku. Untu buu ni nkumwira tontu ni mwana wa Miru. Uu akwinia mono mono tukamuthure, no akue. Kethira atikugweta uu akugweta kuu, indi akagweta kindi ki, twegua ta gakuuga untu. Uu akugweta kuu niwe Mumiru, nikenda athura kindi kwetu. Ni erwe ti turi nyuma ya kindi ki, na tumuunga mukono tene na tene. Bakiongera baugite Linturi oroterete kwendia mugongo wa Mumiru kiri Agikuyu, bakiugaga kagita aku konthe bagwata mbaru atongoria ba Gikuyu, kagita aka batikwenda kubacokeria njara. Na two term yathira ri, tutaunga kindi ki mukono arungamire ajiiri, ona ati twone Karinga. Ni tontu tio tuti Karinga. Muntu ukundura, ndimucapotete kuuma 1963. Ndamucapoti maita mathatu. Na we indi ndaringithia ni ndi Mumiru, na twarwagira wiathi nabo. We ni akwigua uthuku, akauga ni atikwenda kumbenda. Mwire, ntina uthuku nawe, ni arete ngwataniro, ni ancapoti. Nkiripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.